barddoniaeth a cherddoriaeth. Pa un a fi ac y sydd yn fwyaf llesiol I diwylliant meddyliol a moesol. Temrwydd yn hyderus y bydd i'r darllenydd fy ysgrifennu a fy chithau oddi wrth y cyddiad o fyfiaeth oherwydd fy mod yn ysgrifennu yn yr hyn a elwyr gan rai y person gyntaf trwy defnyddio y fi yn lle ynni, fel y mae ar fy chai. Credwydd nad oes gan neb hawl I defnyddio'r gair ni pan yn dodi ei enw adnabyddus ei hun wrth ei ysgrif. Gan olygydd ac nid gan ohebydd y mae'r hawl I defnyddio y ni ac fel gyhebydd a hynny ar gais y golegydd. Arwydd yn cynnig ychydig sylwadau ar y pwnc uchod gan wybod fod un o'n prif gydorion a hwnnw yn fardd hefyd wedi ymgymryd ag ateb pa beth bynnag a ysgrifennaf o blaid y syniad fod barddoniaeth yn fwy llesiol na cherddoriaeth I diwylliant meddyliol a moesol. Efallai cymuned a mellach y gofyddiad I mi draethu ychydig o fy llen ar fy hen dadl beth yw barddoniaeth fod hynny yn waith anhawdd iawn fel y sylwa Dafydd Morgannwg yn ei lyfr defnyddiol a galluog yr ysgol farddol. Arwydd yn cael fy hemtio yn y fan hon I wneud dyfyniad lledfaith o sylwadau Dafydd Morgannwg ar y pwnc. Camsyniad mawr yw meddwl nad yw barddoniaeth yn ddim mwy na gosod llinellau at ei gilydd yn hewlaeth wrth fesio'r odl a chyngennydd. Gellid gwneud hynny yn gelfydd a chwilrain a'r cyfosodiad yn y diwedd yn hollol amdifad o barddoniaeth, ac o'r tu arall gellir gosod y barddoniaeth beraf mewn iaith rhif beth yw barddoniaeth ynte. Dyna ofyniad yn hawdd ei ateb mewn brawddeg fod doctoriaid wedi ceisio yn y dull canlynol. Dywed un mai ffug yw, allach mae gwirionedd yn ei ffyrdd beraf ydyw. Dywed y nesaf mae natur wedi ei gwisgo ac awen ydyw, ond beth yw hynny drachefn. Dywed arall mae iaith y dachmegig a'r demladau wedi ei gosod wrth fesio'r ydyw. Dywedir hefyd mae gwirionedd wedi ei wisgo a mantell ffug ydyw. Dichon fod y darnodion hyn I gyd yn gywir I raddau a dim ond ei gosod at ei gilydd cynwysant rhyw fath o atebiad i'r gofyniad beth yw barddoniaeth. Adeifar Dr Angus hefyd yn ei Handbook of English Literature mae gorchwil tra yn hawdd ydyw defnyddio'r geiriau barddas, barddoniaeth a berth. Ac efi a ychwanegar fod y gair barddoniaeth yn golygu y gelfydydd o barddoni yn gystal â'r gwaith a wneud. Ystyriach llawer o awduron diweddar mae dyfais neu dychymyg neu grebwll ydyw hanfod celfydydd y bardd ac fe dyfynir o ysgrifenadau y hynefiaid a chai gan dilyn o Aristotle a elwynd barddoniaeth yn efelychiad a dadlau fod hynny yn ffafrio'r un ar enlliw olygiad. Felly mae Ben Jonson a Drayton a Daniel ac Eliot yn ei defnyddio a dywyd yr olaf a enwyd sef Eliot nad yw a chai a wna'n benillon gan arddangos ynddynt dim ond y grefft o brydyddu nad ydynt yn ferth ether brydyddion yn unig. Bacon hefyd yn ei draethawd on the advancement of learning a dywed nad yw barddoniaeth ar wahan I arddull a myder yn ddim angen na ffug hanesaeth ac y gall fodoli yn llawn gystal mewn rhyddiaeth ac mewn mydryddiaeth. Dywed Shakespeare yn ei Two Gentlemen of Verona fod barddoniaeth yn nef anedig a dywed Horace fod berth yn cael ei geni nid ei gwneud. William Llain a dywed y mawrynad hiraethog nid y mawreddog a trylydd Gwilym hiraethog a gladwyd yn mis dachwedd diweddaf ydyr y hiraethog a gydoesau a goronwy Owain William Wynne Ieuan Prydydd hir Rhys Jones y blaenau yn y cyfran gyntaf o'r 19th ganrif. Owain a gad tyfiad da yn wyth o enau adda. Goronwy Owain a dywed wrth gyfarch yr Owain. O fawendeg, fwynedwyd, diawdyd dawn diw ydwyd. Ond dywed Bacon fod un o'r hen dadau yn galw'r Owain neu farddoniaeth yn fenwm
demonium, cwbl groes I fod yn neb anedig, oherwydd ei bod yn llenwi'r dychymyg ac eto ebau fe, nid yw yn gwneud hynny o ddigerdd gyda chysgod o gelwydd. Ymddengys fod Plato yn cymeryd ynnall olwg ar llach y dwyfol a'r damnio, ar ferth a barddoniaeth canis mewn un gyfran oelwaith y mae y darnodi barddoniaeth fel iaith y diwyau a'r baith fel un sydd yn ysgrifennu gyda math o orffurlled dwyfol, ond mewn lle arall y mae'n anhawlio alltudiaeth pob barth o'r weriniaeth a gynlluniau efeu. Ond nid yw yr holl diffiniadau uchod a gellid achmynegu atynt yn diderbyn yn ddim angen na ddybion am darddiad barddoniaeth ac nid darnodion o pa bydd ydyw. Traethodd lliaws o awduron eraill ei llain ar y bwnc, ond yrwydd yn credu mae Hunt a rydd y diffiniad gorau a mwyaf hysbydol, sef mae barddoniaeth ydyw datganiad o serch newid at wirionedd, brydferthwch a gallu, gan gorffoli ei hamgyffreddion trwy dychymyg a darfelydd a chywerio ei hiaith ar ei egwyddor o amrywiaeth mewn unferthiaeth. Pawydd bynnag y mae prif awduron y byd yn athrawir a berniaid yn rhodi I barddoniaeth y lle bennaf o'r celfydd bryniol yn ei dylanwad didwalliant meddylu amwysol y byd. Sonia Horace am farddoniaeth fel yr hen a fwriadur I lysoli a pheri hyfredwch, Sydney a'i disgrifia fel amborth melys gwybodaeth yn cael ei draethu yn felys gan dyrchafu'r meddwl o daeargell y corff I fwynhad o'i hanfod dwyfol ei hun, a Bacon a'i dartnoda fel y gallu sydd yn meithrin criw gymaint o amgyfynogiad o dwyfoldeb, oblygid ei bod yn dyrchafu'r meddwl trwy darostwng arddangosion bethau I desefiadau'r meddwl, tra y mae cheswm yn peri i'r meddwl darostwng I natur bethau, chodant oll y safle uchaf I farddoniaeth. Cenfydd y darllenydd fod testyn y dadl yn cymeryd I mewn y cwestiwn pa un a'i barddoniaeth a'i cerddoriaeth a fi, yn gystal â pha un o'r dwy celfydydd y sydd yn fwyaf llesiol I diwylliant meddyliol amwysol. Gyda golwg ar a fi, credwydd fod y ffaith mae barddoniaeth ac nid cerddoriaeth a defnyddiau chai o brif awdurion yr ysgrythur lan I ddatgan eu teimladau ysbrydol presennol ac I argraffu eu syniadau a'i harthawaethau moesol a diwynyddol ar feddwl y byd yn un brawf o uchafiaf barddoniaeth fel dylanwad meddyliol amwysol. Diwedd chai o'r brif awduron mae cyfansoddiadau barddonol ydyw llyfrau Job, y sallwyr, y decharabion, llyfr y pregethwr a chan fwyaf o ysgrifenadau'r proffwydi. Nifersau cerddoriaeth eglwysig yr Hebraid yn werth dim pei heb farddoniaeth y salmau, a chai heb golygiad cwbl a hollol lenyddol ydynt ganeuon cenedlaethol y dras Hebraiaeth. A mae Athanasius a Martin Luther ar ei olef yn ei galw yn grynhodeb o'r Bibl a dweud mewn. Ond yn y gelfydydd gwireniaf o gyfansoddiant, fe ellir yn hawdd beri iddynt ymddangos yn anghymaradwy uchlaw bob math o farddoniaeth delynegol arall. Sir D. C. Stanford hefyd a dweud mewn dylyfiad a thanbedrwydd delynegol mewn grymistyr a mawrydd goruchol. Barddoniaeth yr ysgrythurau ydyw y mwyaf aruchel a ymynyddodd erioed oddi mewn mynwes undden. Pwy erioed a osododd cerddoriaeth yr Hebraid ar y safon aruchel yna? Pa ddewon ni a wnaeth cerddoriaeth Hebraiaeth I Gristnogaeth? Nid yw yr alawon Hebraeg gorau ag y gallwyd eu casglu byth yn cael eu canu o digerdd fel enghreifftiau I foddio cywrengarwch penboethiaid, tra y mae pob Cristion yn ystyried barddoniaeth yr ysgrythur fel yn gorffoli y teimladau sanctaidd dylaf. Cafodd y salmau eu defnyddio I datgan teimladau dyfnaf dynion gorau'r oesau a chanwyd hwy gan yr iechydwr ei hun, darn o salm a ymganodd efeu yn ei ing olaf. Diwed y Dr. Angus yn ei Bible Handbook, tudalen 441, fed llyfr y salmau yn cael ei dyfynnu neu gyfeiriadau ato yn cael ei gwneud yn y Testament Newydd dengwaith a 30.
ac ei brofi fod awdwyr y gwahanol samau neu eu casgliwr yn golygu cerddoriaeth fel yn israddol i'w barddoniaeth hwy. Crwydasant teitlau i amryw o'i cyfansoddiadau gyfarwyddwr cerddoriaeth pa fod i'w datganu yn briodol neu pa don i'w chanu ar sam neilltuol neu pa offer yn cerdd i'w defnyddio yn arbennig. Goddefed y darllenydd ychydig enghreifftiau. Aigeledd, siachar neu ynol y geiriau Cymraeg i'r pencyrth ar eliaeth, y sahar, Psalm Dafydd, Psalm 22. Alamodd sef gwirafon ac felly i uchlesiau ac ynol y cyfeithiad Cymreig i'r pencyrth i febion coro, can ar alamodd. Psalm 46. Sela, a talfa ar amsariad y gerddoriaeth neu dyrchafu y llais sef yr hyn a elwyr yn awr yn fforte. Dyna digon yn ôl fy marn ostenedig i profi fod awdwyr y salmau yn ystyried cerddoriaeth a cherddorion yn defnyddiol ac hyd yn oed yn angenrheidiol yn cymeryd yn ganiataol ar yr un pryd nad oeddent i fod yn angen nag wasanaethgar i'r byrdd a gyfansodent y barddoniaeth a fwriadyd i fod yn gyfrwng mawl i'r arwydd ac arwydd yn anterio al ofyn mewn geri eraill yr hyn a ofynais eisoes mewn chan pe y biasau'r tonnau hynny a enwyr yn hitler amrywfal am salmau wedi ei gasglu a'i gyhoeddi ledled y byd a salmau eu hunain wedi myned ar difan goll neu vice versa, pa un a biasau'r golled fwyaf neu ennill fwyaf i'r byd hyd diwedd amser. Nid oes gynnydd y pedrystod lleiaf i datgan fyngred pendifadau y bydd i pob un o fy narllenwyr gan nad pa bydd i fydoi olygiadau neu dybiad grefydol gydsynio am i fod barddoniaeth yr Hebraid wedi gwneud anchaethol fwy o les i'r byd yn gyffredinol nag a wnaeth ei cerddoriaeth. Yr wyth yn adef a gall fod dylanwad y delyn ar genedl y Gymru yn yr amser a fi wedi peri i alawon Cymreig dylanwadol mwy na barddoniaeth Gymreig ar y genedl Gymraeg yn gyffredinol. Yn yr amser a fi, yr oes y delyn yn sefydliad teuluaeth erbyn hedd yn pob anedd o bwys ac mae'r alawon pryd a gennydd gynt yn cael ei gwerthfawrogi fel gemau brydwedd gan holl genedloedd diwylliedig y byd hyd y foment hon. Ni fynnwn ddim dibrisio cerddoriaeth fel llawforwyn meddwl am moes. Ar un bryd, yr wydd da orfod i datgan fyngredo, darfod i farddoniaeth eu hynafiaid fod yn fwy llesol na'r cerddoriaeth i'r oesau a fi, a'i bod yn parhau felly hyd y dydd hwn. Chaid adef fod llawer o gyfansoddiadau barddonol isel eu chwaith a niwiadol i foes wedi cael ei gwneud yn poblogaidd, ond chaid adef hefyd mae trwy gyfrwng cerddoriaeth a cawsant ei prif poblogrwydd. A phei heb swyn gyfarydd y cerddoriaeth buasau 9 o 70 ohonynt a nefnder eu bargofiant cyn hyn. Gwir fod yr adefiad hwn yn edef dylanwad cerddoriaeth ar un pryd, ond nid y dylanwad mwyaf ydy'r pwnc edrych y llesioldeb mwyaf gan nad pa mor personol angrefydol a fyddo dyn fe'i gyfaddefa mae gwir grefydd ydyw penodlaeth fyniant meddyliol a moesol pob cenedl, llwydd ac iaith. A pa beth a all cerddoriaeth wneud dros grefydd oddi gerdd gwasanaethu ei barddoniaeth, ond y mae prif awyr gerddi'r byd Cristnogol tu hwnt i allu cerddoriaeth i'w gwasanaethu o gwbl. Gyda ffwb dyledus barch i ysgolheictod cerddorol y Dr. Joseph Parry, nid yw ei oratoriol Emmanuel yn un math o gynoddwy i deall a mawrygu Emmanuel, William Hiraethog. Gellid canu yr alawon a'r tydganu yn yr oratorio ar unrhyw fath o eri eraill, gydag ychydig ofal am amddylch yr barddoniaeth a briodyd a'r cerddoriaeth tra y mae'r awyrgerdd ei hun yn sefyll mor annibynnol ar yr oratoriol ag ydyw'r wyddfa a'r ddothryfan. Dydwydd yn dwyn hyn ymlaen fel dibrysiaid o arlyth ac ysgolheictod cerddoriaeth Dr. Joseph Parry, edrych fel enghraifft o feddiant cerddoriaeth mewn rhai amgylchiadau ei fod hyd yn oed yn llawforwyn i barddoniaeth
hyn yn ôl fy ngredo yw'r nod uchaf y gallu gyrraedd ato. Nid llawer o awyrgerddi mewn gwirionedd a gyfansodwyd neu o leiaf a gyhoeddwyd yn yr uniaith Gymraeg, ac nid wydd yn meddwl y byddai yn arwydd o chwaith da pe y soniwn am rai ohonynt. Ond fe addefar byd yn gyffredinol mae grefydd ydyw swm sylwydd a hanfod tar o awyrgerddi pennaf a gyfansodwyd yn y gyfnod Cristnogol sef yr ethol Tasso, Dante a Milton. Ymdrechodd prif gerddorion y byd egluro bob un o'r tar ar y gerdd hynny, ond pwy a lwyddodd? Neb. Gwirfodd Beethoven, Mozart, Handel, Mendelssohn, Sebastian Bach ac eraill wedi defnyddio meddwl drycher awduron anfarwol hynny gan gesio a llwyddo i anfarwoli eu hunain ar seliau eu meddwl drychau a'i hawyrgerddi hi. Ond pa le a buasau enwer gerddorion hynny pe heb y berth, buasent, hwy a sŵn pob tant o'i heddynt mewn e bargofiant tragybydd. Ac am hyd yn nod y brif oratorio y gallwn ni fel cenedl yn ffrostio ohoni, Storm Tiberius, o waith ein harwyddlithgar Dani Marian, nid wydd yn credu y gwnaethau y llais lleiaf o'r gyhoedd mewn ystyr feddyliol na moesol pe y gyflawnid hi i'r gyhoedd drwy gyfrwng offerynnau cerdd yn unig sef heb y geriau, fe a buasau'r cydgan mawreddog. Dyna'r gwyntoedd ymosod yn cael ei chwarae gan Seindorf dan Godfrey ei hun, heb gorws yn canu'r geriau, pa les o wnelau yn feddyliol neu moesol. Dim. Ni fuasau yn amgen nag ebydd yn senio neu symbol yn tincian, ond fel eglurhad neu gadarnhad o feddwl drychau, barddoniaeth fellog, gwachmau, bydd y cydgan dwbl hwnnw fyw tro y peri cerddoriaeth yn ein tir. Argymir gwirionedd yr heiriad hwn gan y Dr. Home and the Elements of Criticism, tudalen 53, pan y diwyd y mae gan gerddoriaeth delwad anorchechol ar y meddwl, yn enwedig pan yn gysylltiedig â geriau, yn wir fel gwrthdrychau gelwadwy gall gyfrannu at yr un diben, ond nid mor effeithiol. Megis pan fo can serch yn cael ei hadrodd mewn rhywun gysgodol neu ar dorlaen ffridlif llew. Ond y mae syni a chaisydd yn anheddol mwy hydwydd ac amrywiol ymenyd yn ebrydd gyda'r holl serchadau a daethi'r gan barddoniaeth yn enwedig temladau o serch a thosteri gyda'r holl glodforedd arith y Dr. Home i dynelwadau amrywiol a chlesion cerddoriaeth yn ei benod ar Emotions and Passions a mae yn cymeryd gofal i ychwanegu yn enwedig pan y mae yn gysylltiedig â geriau gystal â diwyd mae ychydig a buasau dylanwad llesiol cerddoriaeth ar y serchiadau a diau mae llai fydd a buasau ar y meddwl pe heb fod yn gysylltiedig â geriau ac y mae awdur hynach ac awdurdod uwch nac hyd yn nod Home un o'r hen brif awduron cyn cred. Polybius wrth sôn am bobl cynaetha llewydd arcadaeth gan briodoli ei doriwad meddyliol a moesol i ddirywiad gerddoriaeth yn ein plydd a galw i gof ragoroldeb meddyliol a moesol ei hynnymiaid yn diwedyd fod plant yr hen arcadiaid yn cael ei dysgu yn ieuanc i gyflawni emynau a chaniadau cyfansodedig clodforedd i'w diwyau a'i gwironiaid. Chris Polybius ar deall hefyd mae y dawns lwcr yn y chwaredi oedd cydymdaeth cerddoriaeth heb eriau, tra yr oedd yn chaid cael emynau a chaneuon mewn barddoniaeth anchydedi y diwyau a'r gwroniaid. Yn feddyliol, y mae'n anichonadwy i gerddoriaeth fod yn llesiol o gwbl heb fod un ai yn gysylltiedig a geriau i'w datganu, neu yntau heb fod y grandawyr yn gwybod eisoes pa eriau a awgrymasant i'r cerddor y derfnyn a gyflawnir ar y offeryn neu yr offrynnau. Buasau'r cyfansoddiad cerddorol mwyaf awgrymadol o feddylau a syniadau ag y gwn i amdano sef y Pastoral Symphony sydd yn dechreu'r trydydd adran o'r mysa gan Handel. Buasau o gwbl a hollol diastyr i unrhyw gynulledfa pe heb wybodaeth flaenorol mae arweiniad ydyw y datganiad o'r geriau,
ac yr oedd yn alwad honno fugeiliad yn gwyliad ei praeth liwnos ac ati. Ymgrymodd y gerau yna i handel cyflethro i defnyddio seniau cyson a meddylfrych dyn am nos yn ngwlad y dwyrain gyda'r dealleoedd defaid yn gorfeso yr awel am perori trwy y cangen yr eos yn canu yn y llwyn gerllaw yr awyr yn llwyddog a pherarogl balmaeth y rhoer yn ariannu llu swn y ffrwd ariannaeth yn treiglo prysur tiau hadef yn y môr a bygaliad yn gwyliad ei praeth liwnos. A mae'n anchaid i bob beth o wnelo unrhyw les ei feddwl neu foes dyn neu genedl wneud hynny trwy gyfrwng y deall neu y sechiadau neu y temladau. Yr wydd eisoes wedi dyfynnu o elements of criticism yr hen ferniad a ffronydd hwm a gwnaeth hynny eto mewn cadarnhad o'r heriad hwn. Yn tudalen 137 i 138 efeu a dwyd chaid cymeryd yn ganiataol nad yw unrhyw gyfuniad o senu yn hyfryd yn haethu o'r enw o fiwsig, canis y mae pob miwsig yn adferadwy i felodi a chyd gordiad yr hyn sydd yn cynnwys hyfrydwch yn ei hanfod. Yn ail, y mae'r hyfrydwch a gynnychiar gan gydoriaeth lesio yn gwahaniaethu oddi wrth yr etho gydoriaeth offerynol. Dyd oes gan gynghanedd harmony yn hyfryd pan yn berffaith y berthynas leiaf a syniad ac yr ydym yn fynych yn cael melodi heb yr adliw lleiaf ohono. Gwir a gellir drefnu syniau yn y fath fodd ac iddynt gynnychu dachyn ac amryw temdadau poenus eraill yr hyn mewn tragedy neu opera a gellir ei defnyddio yn fantesiol i gyfelio gynrychioliad o lliw newid adgas ddigwyddas neu anynad, ond chaid fod y gyfryw syniau ydynt ac ohonynt eu hunain yn ymunol ac oherwydd yr wyth yn anturio diwyd a dylent gael yr anrhydedd o'i galw yn gerddoriaeth, music. Cydymmaeth, cwpl a chorlwch amrhiodol ydyw cyfroddiaeth i syniadau o falais, prilondeb, edigedd, animadrwydd neu unrhyw newid angydwythas. Meddyliad yn plith mil a ellid enwi am araith y brenin John and Shakespeare, lle mae yn gofyn i Hubert, llofruddiwr tywysog Arthur. Yr hyn ar y olwg gyntaf a ymddangososau yn hollol anghyson ac unrhyw fath o gerddoriaeth. Y mae cerddoriaeth yn gydymmaeth llawn mor anaddas disgrifio unrhyw wrthdrych adgas megis polyphemus yn y trydydd o uned neu y disgrifiad o bechod yn yr lyfr o goll gwynfa, neu o disgrifiad gronwy o wain o'r diafol yn geisio llechu o wyddfod ei holl wyddbodol a holl weledol gyfarnwr. Rhyn y gedern uffernol, a rhyn a dachyn y diaw. Gyfydd y fach a'i gallawr, carlechu y facdi fawr. Arwydd yn aildwedyd fod chai mathau o barddoniaeth nath gall cadoriaeth hyd anod a gwasanaethu o gwbl, tron na chyfleia cadoriaeth unrhyw syniad uneb yn ddydylio na moesol yn annibynnol ar eriau neu wybodaeth flaenorol gan y grandawr o'r meddylfrych y byddol cyfansoddiad cerddorau wedi ei sylfaenu arno neu y bwriadur i'r cyflawniad o'r cyfansoddiad cerddorol yn llesio neu offerynol ei egluro neu ei argraffu yn defnach ar feddwl neu demladau y grandawr. Yn ei waith diddorol, dadl y bardd a'r cerddor gan y hybarch gollmaen, dysgedydd, tudalen 347 i 8, efeu arydd yr ymadroddion a ganlyn angenau y bardd. Fy ngosodiad i ydwaith nad oedd canu mewn gwirionedd heb eriau can, ac os felly rhaid cael yr arwenydd o flaen y cerddor, rhaid cael geriau can yn gyntaf oll gen y gellir cael y gan. Y mae anchaid i ni adael i'r nelltu bob ystyriaeth o'r dyferwch a gawn wrth wrando ar peroriaeth yr eos, y llunos, y ronfraith a'r fwyallen. Y pennill yw y cwrdd a'r alaw yw y wisg. Ac y mae anchaid cael y gwrthrych am blenaf cyn y gellir ei wisgo a dillad y gan mewn nodiad cerdd. Llaforwyn barddoniaeth yw cerddoriaeth
Ac os felly nid dylai hi byth feddwl am ystydd yn gadair ei mestres, a mae anchaid cael meddwl gerig temlad a llais yn unedig a'i gilydd mewn gwir ganu. Arwydd yn ymsyniol fy bod wedi crybwyll a defnyddio y syniad yna fwy nag unwaith, ond gwnaeth ym hynny yn fwriadol mwyn cadarnhau yr athiowaith a gredaf, sef nasgach cherddoriaeth heb gynorthwy, uniongyrchol neu anuniongyrchol gerig barddonol, fod yn lleisiol o gwbl yn feddyliol na moesol, gan dylanwadu ar y teimladau ei cynhyrfu neu ein lledfu, ond nisgach gyffordd ar meddwl nad moes. Ond am farddoniaeth bu yn fodlon mewn gyfnodau pwysig yn hanes y byd i beri ac i gwynorthwyo chwyldroadau a diwygiadau mawrion mewn llenyddiaeth, gwleidyddiaeth, gwyddionaeth, celfyddyd, cymdeithasgarwch, elusen, dengarwch, moes yn gyffredinol a lledaeniad synadol, crefyddol a neilltuol. Gwir fod cherddoriaeth wedi gwasanaethu yn dirfawr cynhyrchu bobl i gyfrannu at achosion elusgarol, dengarol a chrefyddol, ond pa faint mwy a wnaed gan farddoniaeth yn y ffordd honno, cymerwn yr hinwedd o elusgarwch, pa gyfansoddiad cerddorol neu pa gyflawniad cyhoeddus o amryw gyfansoddiad cerddorol erioed a ynynodd gymaint ar elusgarwch dynandwr ac a wnaeth can y Cris, Song of the Shirt gan Tom Hood, heblaw hynny y mae cyfleusterau cherddoriaeth yn llawr cyfyngach apelu at galon a deall y gyhoedd nac ydyw'r iddo barddoniaeth. Fe ellir trwy gyngerdd mewn neuadd cyhoeddus gwneud elw da at achos da, elusau neu y cynhadaeth siampl, ond ni fydd dylanwad y gyngerdd hwnnw yn cyrraedd ymhellach na'r cynulledfa a digwydd fod yn gwrando yn y neuadd honno ar pryd, tra y gallai can, protest neu awdl y bardd gael ei dallun gan filiwn o bobl ar un pryd, gan dylanwadu daioni y genedl gyfan un a unrhyw noson. Nid wyth am foment yn gwadu nerth dynwadol cherddoriaeth, ond am dengys i mi, mae mewn chwedleion a thraddodiadau baganaeth neu oferoelus y priodoliad iddi ei dylanwadau mwyaf chrefyddol. Chodaf dwi enghraifft, Sir William Ouseley a gofnodo'r traddodiad Hindwaith a ganlyn. Mi a tonsyn cerddor chrefyddol yn amser y Brenin Albert a ganodd un o'r nosragion rag can wedi ei cyfansoddi mewn arddull netiol ar ganol dydd ac yr oedd dynwad y music a fath fel a daeth y nos yn y fan ac ymystynodd y diwylliwch o amgylch y palas gan bellad ac y gellid clywed y llais. Y mae'n traddodiad fod pwy bynnag a anturio ganu y rag daipig i cael ei difa trwy tân. Cychwynnodd yr ymarawdwr Albert unaig gopal cerddor enwog i ganu y rag honno, amdrechodd yntau esgusodi ei hun ond yn ofer. Mynna'r ymarawdwr gael ei fyddod. Yntau gan hynny a ofnodd ganiatad i fyned a dreif i ganu'n iach i'w deulu a'i gyfellion. Roedd yn dyfynder gawadd pan y dechreuodd wedi ymysoldeb o 6 mis. Cyn iddo dechrau canu, dododd ei hun yn nefroedd y jama nes roeddent yn cyrraedd ei wrth. Gan gynted ac roedd wedi chwarae cainc neu 2 o'r rag, dechreuodd y dyfroedd boethi yn raddol o'r diwedd aethant yn ymferwi ac roedd ungoes y ceddo trian bron yn anioddefol. Gan ymatal am foment rhag muned yn blaen gyda'r ala, ymbiliodd am trigaredd gan yr ymarawdr ond yn ofer. Roedd arfer yn efallio cael prawf cyfach o nethoedd y rag. Aeth naig gorpal yn mlaen gyda'r gan angeol, yn rhydrodd fflamau allan o'i gorff yr hwn ganol dyfroedd y jama a llosgwyd yn lludw. A mae'r chwedlau hyn ac eraill o'r un natur yn cael ei hadrodd a'i credu gan lawr o Hindwaidd. Yr effaith a cynhyrchir gan y maig milwar ydyw gwlaw dioed ac fe diwedir fod lodes o gantorys unwaith trwy defnyddio nerth eillais yn y rag hon wedi tynnu i lawr o'r cymylau cawodydd amserol a bendithiol ar gynedau golosg yr eis yn Bengol.
ac felly wedi bod yn foddion I osgoi hyllterau newydd yn y dalaeth. Sir William Ousley's Oriental Collections for January, February and March, 1797, dudalen 70. Ond efallai y bydd I fy ngwrthwynebydd dadlau gan mai canu yr oedoedd y cerddor a bod ei gorff I gyd yn y dwfr, fel nad oedd yn posibl ei fod yn defnyddio offeren gerdd, ychaid ei fod yn defnyddio geriau ac felly y dychonfod llawn cymaint o'r cyfarwydd yn perthyn i'r geriau ac i'r alawn. Caniatai'r hynny. Ond nes gellir defnyddio yr un ar unrhyw dadl gyda'i golwg ar y chwedl am bibellydd Hamelin, y Piper of Hamelin, ar hon a drywyd yn diweddar I opera Saesnig. Y traddodiad ydyw fod llygod Ffrengig wedi goresgyn tref hynoferiaeth o'r enw Hamelin, nes bod yn bla ar y dref a'i trigolion. Yr oedd yn cyngor trefol mewn pembledd gorffwych gan yr ymddangosodd goredydd am berson bibelydd. Yr hwnna am rhywmau I rhyddhau oddi wrth ei gelynion am swm penodol o arian. Gwyned y gytundeb ac aeth y bibellydd ymlaen I chwarae'r fath beroriaeth swynol nes hyd o'r holl lygod i'r afon lle y byddai sant orl. Gan i'r cyngor drefol wrthod talu i'r bibellydd, dialodd ei lid drwy swynno holl plant a drefu i'r afon lle y bodasant chwythau. Music yr offeryn gerdd a bibell yn unig a wnaeth yn ôl y chwedl y cyfaredd hwnnw. Ond nid oes unrhyw genedl gan bellid ac agoni am priodoli ffug dylanwad cyfelib I farddoniaeth fod farddoniaeth yn cael ei gweithrawgu gan pob llwyth iaith a phobl gwyllt a gwair trwy o'r holl fyd. Mae'n wir fod berth wedi defnyddio chwedleion a thraddodiadau fel yr uchod yn sefeini i'w chyfantodiadau fel y gwnaeth y bardd Gristionogol enwog Robert Browning ar chwedl am bibellydd Hamelin, ond y mae'r gwirfardd Gristionogol bob amser yn ei troi ab ancenmoesol trwy dynnu moes wersi buddiol oddi wrthynt. Nid yw'r bardd Gristionogol yn defnyddio yn dychymyg na hanes rhyw gyfnod neu faith am rhyw weithred heb i'w gyfansoddiad gynnwys gwahanol amgylchiadau a dynwadu, wedi ei gosod ganddo I gydweithredu at gynhyrchu y prif amcan, Sonia Coleridge am Unity of a Higher Order, sef yw hynny y dylai ffeithiau y ymddangosant fel pe yn sefyll yn hollol ar wahan oddi wrth ei gilydd, gael ei drefnu yn y fardd fodd ac ei brofi fod ganddynt oll rhyw gysylltiadau moesol, megis bendydd o'r hon a dilanodd rhyw weithred da efallai ymell bell ar ôl ei gyflwyniad yn cael ei dwyn yn agos at y denlwad da ei cynnyrchodd neu gosb yn cael ei dwyn yn uniongyrchol at y eogrwydd a'i haidodd nid yn unig ar y eog ether a diniwyd, hefyd yn ôl y def dirgel honno trwy yr hwn amweliad ac anweredd y tadau ar y plant ac y drosglwyddiau'r trienni, hyd y trydydd a'r pederydd genhedlaeth. Diwed Hume, the study of the early institutions of the country is instructive as showing that a mighty fabric of government is built up by a great deal of accident with a very little human foresight and wisdom. Nes gall y gwirfardd Gristionogol fforddio dilyn y rhawiaeth fel yna. Nid oes yn ei syniad ef a deryn y to yn dysgyn o'r deiar heb ragluniaeth diw. Nid oes a fynor barth a damwain, un o brif ragoriaethau Shakespeare ydyw ei fod bob amser yn edrych I fyny o'r deiar i'r nef, looking through nature up to nature's God, ac yn gydnabod goruchwraeth, rhagluniaeth, gwirfod y drama, roegaeth yn cael ei dilawadu gan yr hynna elwyd, dynged, tra agrwyddiaeth, ffawd, gibdach, ond y mae gan farddoniaeth Gristionogol rhagluniaeth doeth a da yn brif dilawad ar y awen, ac yn y gynefd honno a'r gallu hwnnw a nelltuol y mae lesad meddyliol a moesol barddoniaeth yn rhagori ar yr etho cherddoriaeth. Wrth derfynu, anturiaf diwedyd yn bendant yr hyn a awgrymwyd eisoes, nas gall dim dynwadu yn lleisiol yn feddyliol na moesol o ddiethyr y hyn a o leia y dech, tra ar un bryd yn effeithio ar y galon. Cyfrwng plesir, yn bennaf ydyw cerddoriaeth, tra y mae gan farddoniaeth dynwad ar holl cynheddfau uchaf a gorau dynoliaeth yn feddyliol, moesol a chreddfydol,
ond gan fod fy ysgrifft wedi myned yn bethach ac y bwriadais, derbynaf ar hyn o bryd. Llew, llwyfo, a mae bardd a cherddor enwog wedi ymgymryd ac ateb yr uchod yn ein chefn nesaf.